Eelmine nädal, kui naisluksur oli kenasti suvepuhkust veetmas, teatas Opel, et lõpetab ka omagi Sedani universaalmudeli premiumliku Insignia tootmise. Järgmisest aastast ei leia see enam vägevat Insigniat Opeli tootevalikust. Et saada lähemalt aimu, vaatage edasi algavat naisluksuri proovisõidusaadet. Opel Insignia oli ju tegelikult auto, mis päästis Opeli pankroti surmast Venemaale 2008. aastal ja 2009. aastal valiti ta ka Euroopa aasta autoks. Ja tema tähelend kestis väga kaua, tema esimene mudelipõlvkond pidas vastu kuni 2017. aastani, kui õnnistati Opel Insigniat uue mudelipõlvkonnaga ja mis oli ka ühtlasi viimane Opel, mis tehti General Motorsi sakslaste inseneride käe all ja sellest ajast peale on Opel olnud prantslaste oma ja jaganud tehnikat igasuguste Citroenide ja Peugeot'dega. Ja tegelikult läbis Insignia paari aasta eest veel väikese mudeli uuenduse, mis tundubki üsna konservatiivne, selle tagant ei näe olevat enam soovi Opelil üldse seda mudelit edasi arendada, natukene uhkema esiosad endale sai ja LED Matrix esitulejad endale, mis suudavad siis valgustada väga suures ulatuses teed ja samal ajal mitte pimestades ka teisi juhte. Ja ka tagaistujatel on palju jalaruumi, isegi see kupeelik katusejoon ei too ohvreid pearuumikusele. Samuti on kõige paremas varustuses GSI olemas tagaistujatel juba istmesoojendus ja esiistujatel ka massaaži funktsiooni võimalus, mis on päris vägev. Kõige kehvem või tegelikult päris hea varustus on tal baasvarustus Sport City, mis hõlmab endas juba LED täistulesid ja jalakäija tuvastust ja soojendusega nahkatega rooli. Ja teises varustusastmes innovatsioon tuleb juba palju innovaatilisi asju, 8-tolline multimeediasüsteem ja premium helisüsteem ja tegelikult kui sa veel natukene peale maksad, siis sa saad juba Boss helisüsteemi ja võtmeta käivitus- ja lukustussüsteemi ka endale täiesti juurde. Ja tõesti satelliitnavigatsioon on tal peaaegu igas varustuses ja väga palju häid asju. Interiööris on säilinud väga palju juhtnuppe. Juba standardvarustuses on seal 3,5-tolline DFT näidikupaneel ja AGR siis istmed ka paremas varustuses, mis on Saksa tervishoiuarstide poolt heaks kiidetud. Interiöör näeb ka väga maitsekas välja ka aastal 2022. Mootori valikus on tal säilinud praegu Eesti turul kahjuks ainult diiselmootorid mingil veidral kombel ja bensiinitolikidel natukene uimased, aga diislina sa saad endale siis jätkuvalt soetada 1,5 liitrise diiselmootori, mis arendab 120 hobujõudu. 4-silindriline või kui sellest jääb väheks on ka 2-liitrine 4-silindriline diiselmootor, mis arendab 175 hobujõudu. Ja kõik mootorid varustatakse tal 8-käigulise automaatkäigukastiga ja hinnad on tal ka kalliks läinud, ikkagi väga kalliks, võib isegi 15 000 eurot on tulnud tema hinnas juurde, kõik inflatsioon ja kõik arvestades, aga praegu maksab ta alates 35 000 eurot ja lõpetab 47 000 euro juures, aga olgem ausad, ta on seda väärt, sest ta on üks viimaseid ilusaid Sedani universaale, mis hetkel on veel võimalus sulle endale soetada ja ma arvan, et siin ei pea küll muretsema, et 40 000 eurot tema eest välja käia ja unusta ära oma linnamaasturid ja osta endale üks ilus Opel Insignia, kuni veel saad. Sarnaselt on ka Mazda tühistanud oma plaanid uuest Mazda 6, mis pidi saama endale tagapeo ja 6-silindrilised mootorid ja üleüldse on igasuguste sedaanide ja universaalkereda D-segmendi autode tulevik üsnagi sünge ja teada on praegu see, et tuleb uus Škoda Superb millalgi ja Volkswagen Passat tuleb järgmisel aastal ainult Euroopa turule ja ainult universaalkirega ja tegelikult ka BMW U5 seeria uue põlvkonna testimised käivad, nii et tegelikult väga kurvaks see pilt ei muutu ja Toyotal on valikus ka peale Avensise ärakaotamist Camry, mis on ka üsna võimekas sedaan, nii et kõigile, kes soovivad endiselt endale sedaani või jõua praegusel ajal jooksul endale uut Insigniat veel osta, siis tegelikult on seda võimalust olemas, aga
nii kaua, kui te kõik endale veel linnamaastureid ei osta, aga selline oli sellekordne naisluksuri proovisõit ja kohtume juba nädala pärast.